Be yw ti isio? Gei di fath? Ti di defnyddio'r dŵr. Wel, defnyddio nŵr I, de. Ti'n mwyn siafio yna fo? W, do. Och, mae'n anafiach! Wel, do'n i'm yn gwybod bod chdi angen bath, nagon. Do'n i'm yn gwybod bod yng nghariad I morffar efo fi'n glaw, nagon. Ie, dwi'n gwybod, a dwi'n sori.